Faslun fi mabahithil alfadhi. Bermula ini itu sebuah fasal pada pembahasan lafaz-lafaz. Musta'malul alfadhi haitsu yujadu imma murakkabun wa imma mufradun. Bermula yang musta'mal lafaz. Lafaz-lafaz yang musta'mal. Nanti tidak dibahas lafaz-lafaz yang muhmal karena memang tidak ada pemakaiannya. Ada khusus lafaz-lafaz yang memang ada pemakaian. Haitsu yujadu, pada tempat sekira-kira diperdapatkan akan ia musta'mal alfaz, imma manakala itu ialah bentuknya lafaz murakkab, wa imma dan manakala itu bentuknya lafaz yang mufrad. Fa awwalu ma dalla juz'uhu ala juz'i ma'nahu bi'aksi ma tala. Maka bermula yang pertama itulah murakkab. Definisi murakkab ialah madalla, itu barang-barang yang menunjukilah oleh juzuknya barang di atas juzuk maknanya barang. Ja'a Zaidun itu murakkab. Jadi juzuk daripada Ja'a Zaidun, Ja'a dan Zaidun. Jadi juzuk daripada makna murakkab menunjuki juzuk daripada makna murakkab menunjuki kepada juzuk makna. Ja'a saja menunjuki kepada juzuk makna Ja'a Zaidun, itulah jalan, berjalan. Zaidun saja juga menunjuki juzuk makna Ja'a Zaidun, itulah syakhsun muayyan. Bi'aksi matala, dengan sebalik barang-barang yang mengiringi ianya barang, itulah mufrad. Mufrad ialah itu definisi mufrad, barang-barang yang tidak menunjuki juzuknya barang di atas juzuk maknanya barang. Zaidun lafaz mufrad. Juzuk Zaidun za, ya, dal. Za saja tidak menunjuki kepada juzuk makna Ja'a Zaidun. Juzuk makna Zaidun. Makna Zaidun syakhsun muayyan, seseorang yang telah tertakyin. Zai saja tidak menunjuki kepada kepala Zaidun kah ataupun tangan Zaidun kah. Demikian juga ya, tidak menunjuki kepada juzuk daripada Zaidun. Dan juga demikian. Wa huwa ala qismaini a'nil mufrada kulliyin au juz'iyyin haitsu wujida. Dan bermula dianya matala. Itulah mufrad maksudnya. Ala qismaini itu sabit di atas dua pembahagian. Jadi lafaz mufrad terbagi dua. A'nil mufrada, aku maksud akan mufrad. Itulah maksud daripada matala, itulah mufrad. Apa dua pembahagian daripada mufrad? Kulliyin au juz'iyyin. Yang pertama mufrad kulli, dan yang kedua mufrad juz'i, yaitu au bermakna waw, ataupun au bermakna au tapi berfaedah taksim. Jadi au bukan faedah takhayyur, itu berfaedah taksim. Haitsu wujida, pada tempat sekira-kira diperdapatkan akan ianya si mufrad. Berarti kalimat mufrad, lafaz yang mufrad, pastilah dia punya salah satu daripada dua makna. Jika bukan kulli, pastilah dia juz'i. Jika bukan juz'i, pastilah dia kulli. Pasti salah satu ada. Fa mufhimush dirakinil kulliyu ka asadin wa aksuhu juz'iyyu. Maka bermula yang memberi pemahaman ishtirak. Jadi kalimat yang mufrad yang maknanya ialah umum, bersyarikat seluruh afrad, itu dinamakan dengan kulli. Jadi mufrad kulli ialah kalimat ataupun lafaz yang menunjuki kepada makna umum. Contohnya ialah insan. Insan ialah mufrad kulli, lafaz mufrad yang kulli. Karena makna insan ialah hayawanun natiqun. Maka siapapun yang terbenar dalam hayawanun natiqun, maka semua dia ialah afrad daripada insan. Itulah semua manusia masuk dalam kata-kata insan. Si Umar, si Bakar dan siapapun. Contoh lain ialah asadin, asad. Asad ialah definisinya hewan muftarish.
hewan yang menerkam, yang buas. Berarti apapun jenisnya, singa masuk dalam kata-kata asad. Afrad daripada asad kan banyak dalam dunia ini. Wa aksuhu, dan bermula sebaliknya kuli, itulah juz'i. Arti juz'i ialah kalimat ataupun lafaz mufrad yang tidak menunjuki kepada makna istirak, makna umum. Arti maknanya khusus, seperti Zaidun contohnya, itu menunjuki kepada seseorang yang telah tertentu. Umar contohnya. Aku katakan kata-kata Syekh Ahmad Damanhuri, al-lafdu imma ayyakuna muhmalan kadaizin. Bermula sebuah lafaz manakala itu bahwa adalah ianya lafaz itu yang muhmal. Maksud muhmal, lafaz yang tidak ada pemakaian dan tidak ada makna. Karena tidak ada makna, maka dia tidak terpakai. Seperti contoh daizun. Ini daizun, kita buka kamus, apapun kamus tidak ada makna daizun, kerana memang tidak ada kosakata daizun dalam bahasa Arab, maka dia kalimat muhmal namanya. Ataupun manakala bahwa adalah ya lafaz itu yang mustaqmal, kalimat yang ada pemakaian dikarenakan dia punya makna. Contohnya Zaidun, Zaid itu kan nama orang, Zaid maknanya seseorang yang bertayin, siapapun yang bermakna bernama Zaidun. Maka wala ibarata, dan hanya tiada jenis ibarat dengan lafaz yang muhmal. Jadi pembahasan kita ialah hanya kepada lafaz yang mustaqmal. Muhmal tidak kita bahas karena memang tidak ada pemakaian. Untuk apa dibahas panjang lebar. Walidzalika ahmalahul musannifu, dan karena demikianlah mengkosongkan, mengihmalkan akannya muhmal oleh musannif, tidak disebut dalam nazam, kerana memang tidak perlu dibahas. Tsummal musta'malu imma ayyakuna mufradan. Kemudian bermula lafaz yang musta'mal manakala itu bahwa adalah dia lafaz musta'mal itu kalimatnya berbentuk mufrad, tunggal, seperti Zaidun tadi. Wa imma, dan manakala ayyakuna murakkaban, itu bahwa manakala itu bahwa adalah dianya lafaz yang mustaqmal itu ya berbentuk murakkab, kita tersusun minimal daripada 2 kalimat. Contoh ja'a Zaidun. Fal awwalu ma la yadullu juz'uhu ala juzui ma'nahu. Maka bermula yang pertama itulah kalimat mustaqmal yang mufrad. Definisinya ialah itu barang-barang yang tiada menunjukilah oleh juzuknya barang di atas juzuk maknanya barang. Seperti contoh kata-kata Zaidun. Zaidun kalimat yang mufrad. Kenapa dia mufrad? Karena juzuk daripada kata-kata Zaidun. Apa juzuk? Zai, ya, dal. Itu juzuk daripada kata-kata Zaidun. Tidak menunjuki kepada juzuk makna Zaidun. Makna Zaidun ialah syakhsun muayyan. Zai saja tidak menunjuki kepada juzuk syakhsun muayyan. Demikian juga ya dan dal. Itu tanda dia lafaz yang mufrad. Wathani ma dalla juz'uhu ala juzui ma'nahu ka Zaidun qa'imun. Dan bermula yang kedua itulah lafaz murakkab, musta'mal yang murakkab. Itu barang-barang yang menunjukilah oleh juzuknya barang di atas juzuk maknanya barang. Itu kebalikan daripada mufrad. Contoh seperti Zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun ialah kalimat lafaz musta'mal yang murakkab. Kenapa dia murakkab? Karena tersusun daripada 2 kalimat. Contoh Zaidun qa'imun. Zaidun satu kalimat, qa'imun satu kalimat. Dan juzuk daripada Zaidun qa'imun, contoh Zaidun, menunjuki kepada juzuk makna. Makna Zaidun qa'imun ialah pengisbatan, isbatul qiyami li Zaidin. Itu maknanya. Makna murakkab Zaidun qa'imun ialah isbatul qiyami li Zaidin, mengisbatkan berdiri pada si Zaid. Itu makna Zaidun qa'imun. Zaidun saja
Zaidun kan juzuk daripada Zaidun qa'imun. Zaidun saja menunjuki kepada juzuk makna. Karena isbatul qa'imi li Zaidin, Zaidin ialah merupakan syakhsun muayyan. Syakhsun muayyan. Arti syakhsun muayyan merupakan juzuk makna daripada Zaidun qa'imun, ditunjuki oleh kata-kata Zaidun. Demikian juga ialah qa'imun. Qa'imun ialah berdiri, artinya terjemahannya berdiri. Arti kata-kata qa'imun saja juga menunjuki kepada juzuk makna daripada Zaidun qa'imun. Wal kalamu 'alal murakkabi biqismaihi a'ni ma huwa fi quwwatil mufradi wa ma kana mahdhan ya'ti fil mu'arrifati wal qadaya wal aqyasati. Dan bermula pembahasan di atas kalimat mufrad, lafaz musta'mal yang mufrad. Pembahasan tentang murakkab. Dia bermula pembahasan di atas yang murakkab beserta dengan dua pembahagian daripada murakkab. Arti murakkab terbagi dua lagi nanti. Apa dua pembahagian? Ini aku maksud kata syarih, barang-barang akan barang-barang yang bermula dianya ma itu sabit di dalam kekuatan mufrad. Jadi lafaz murakkab susunannya murakkab tapi dia bermakna mufrad. Seperti contoh anti murakkab majazi, hadara mauta contohnya. Dan yang kedua adalah barang-barang. Aku maksud akan barang-barang yang adalah dianya ma itu semata-mata murakkab, arti murakkab asli. Contoh ja'a Zaidun, itu ya'ti selagi akan datanglah dianya kalam, pembahasan atau murakkab pada pembahasan mu'arifat, pada masalah ta'rif dan masalah qadiyah dan masalah qiyas nanti. Di ke depan akan dibahas panjang lebar. Wal maqsudu huna al mufradu, dan bermula tujuan di sini dalam bait ini yang akan dikupaskan ialah lafaz musta'mal yang mufrad. Wa huwa qismani, dan bermula dia lafaz mufrad itu ada dua pembahagian. Apa itu dua? Badal juz'iyun. Yang pertama ialah mufrad juz'i. Kapan sebuah lafaz dikategorikan dia ialah mufrad juz'i? In muni'a tasawwuru ma'nahu min uqu'il syirkati fihi. Jika ditegahkan akan mentasawur maknanya si mufrad juz'i daripada terjadi bersyarikat padanya si mufrad juz'i. Dia sebuah lafaz dikategorikan ia lafaz mufrad juz'i jika maknanya tersebut ialah terkhusus kepada satu afrad saja. Tidak mencakup luas kepada afrad yang lain, tidak umum maknanya. Maknanya ialah khusus. Contoh kata-kata Zaidun. Di Zaidun, makna Zaidun kan syakhsun muayyan, seseorang yang telah tertentu. Berarti hanya makna kepada dia saja. Tidak mungkin ketika kita katakan Zaidun, yang terbayang, yang tertasawur ialah si Umar, tidak mungkin. Demikian juga kata-kata Umar, tidak mungkin ketika kita ucapkan Umar tertasawur makna si Zaid, terbayang wajah si Zaid, tidak mungkin. Jadi ketika kita sebutkan Umar, ya terbayang wajah si Umar. Si Zaid, ya wajah si Zaid contohnya. Itu yang pertama. Yang kedua, wa kulliyun, dan mufrad kulli. In lam yumna, kait jika dikatakan dia mufrad kulli ialah in lam yumna tasawwuru ma'nahu min uqu'i syirkati fihi kal asadi. Jika tidak ditegahkan akan mentasawur maknanya si mufrad kulli daripada terjadi bersyarikat pada si mufrad kulli, itulah kebalikan daripada si juz'i tadi. Jadi mufrad kulli kalimat-kalimat yang maknanya umum, arti bersyarikat segala afrad-afrad. Contoh kata-kata asad tadi. Asad haiwanun muftarish. Arti siapa saja apapun yang bermakna haiwan muftarish, afrad apapun di asad yang manapun dalam dunia ini masuk dalam kata-kata asad. Jadi asad apapun yang ada di dalam dunia ini semuanya masuk dalam kata-kata asad, karena asad kulli. Contoh lain insan,
Siapapun manusia dalam dunia ini masuk dalam kata-kata insan. Makanya insan itulah kulli. Zaidun itu ialah afrad daripada insan ataupun juz'i. Karena Zaidun terkhusus kepada si Zaid saja. Wahwa sittatu aqsamin, dan bermula dianya mufrad kulli itu ada 6 pembahagian. Mufrad kulli terbagi 6. Mufrad juz'i hanya tidak ada bagian, tidak terbagi apapun. Mufrad kulli yang terbagi kepada 6. Apa saja 6? Badal juga boleh sebagai khabar mubtada yang dibuangkan. Bermula dia yang pertama itu ialah kulliyun lam yujad min afradihi fardun. Yang pertama ialah lafaz kulli yang tidak diperdapatkan daripada afrad-afradnya kulli akan satu fardun pun. Contohnya ada di depan nanti. Ini dijelaskan pembahagian yang 6 dulu. Yang kedua, kulliyun wujida minha fardun. Lafaz kulli yang diperdapatkan daripadanya lafaz kulli akan satu afrad saja, lafaz kulli. Tapi ketika dicek, afrad hanya satu. Sedangkan yang pertama tadi lafaz kulli, tapi ketika dicek afradnya satu pun tidak ada. Yang ketiga, kulliyun wujida minha afradun. Lafaz kulli yang diperdapatkan daripada afrad-afradnya si kulli akan seluruh afradnya. Itu hakikat kulli. Jadi lafaz kulli maknanya juga kulli, afradnya juga banyak. Yang keempat, kulliyun wa kullu wahidin min hadhihi thalathati qismani. Dan bermula tiap-tiap yang satu daripada ini 3 itu terbagi 2 bahagian. Makanya muncul jadi 6 macam kulli. Jadi secara garis besar ada 3 tadi. Ada 3 macam kulli. Jadi setiap satunya terbagi 2, maka jadinya jumlah 6. Jadi dan bermula wa kullu wahidin, bermula tiap-tiap yang satu daripada ini 3 itu ada 2 pembahagian. Apa-apa qismun daripada tiap-tiap yang 3 tadi? Al-awwalu wa huwa alladhi lam yujad min afradihi fardun. Dan bermula yang pertama. Wa huwa, dan bermula dia pertama itulah alladhi, kulli alladhi yang tidak diperdapatkan daripada afrad-afradnya kulli akan satu fardun pun. Jadi lafaz kulli secara lafziyahnya seolah-olah afradnya banyak, tapi ketika dicek pada waqi', pada kenyataannya satu pun tidak ada afradnya. Yang pertama ini imma, manakala ma'a istihalatil wujudi, manakala beserta mustahil wujud segala afradnya. Memang afradnya mustahil, tidak mungkin ada. Secara lafziyah memang tampaknya ada, tapi ketika dicek memang tidak ada, mustahil pun untuk ada. Contoh kata-kata ijtima'u diddaini, berhimpun 2 yang berlawanan. Itu kan kata-kata kulli, mufrad, idhafah, berfaedah umum. Umum adalah kulli. Arti kata-kata ijtima'u diddaini itu merupakan lafaz kulli. Secara makna, karena dia kulli kan banyak afradnya seolah-olah. Tapi ketika kita cek pada alam nyata, pada waqi'nya, tidak ada satupun hal yang berhimpun 2 berlawanan. Contoh, siang dengan malam, itu kan 2 yang berlawanan. Mungkinkah ada terhimpun siang dengan malam? Tidak ada. Hitam dengan putih, kan 2 berlawanan. Mungkinkah berhimpun hitam dengan putih? Juga tidak mungkin. Langit dan bumi, pria dan wanita, itu kan masing-masing semua 2 yang berlawanan. Jadi tidak mungkin ijtima'. 2 berlawanan ada, bendanya ada, siang ada, malam ada, hitam ada, putih ada, wanita ada, pria juga ada. Tapi berhimpun mereka, apakah ada? Tidak. Itu mustahil wujud. Mustahil wujud. Yang kedua, au ma'a jawazil wujudi. Yang kedua ialah
Kuli yang pertama juga, kuli yang tidak diperdapatkan daripada afradnya satu fardun pun. Secara lafaz umum, tapi ketika kita cek pada kenyataan tidak ada satu pun afradnya. Walaupun secara aklinya, secara i'tiqadi kita bisa saja wujud dia, tapi tidak ada juga. Boleh andai kata wujud, bisa saja. Jadi termasuk perkara jaiz Allah Ta'ala. Contoh, ka bahrin min za'baqin, seperti laut daripada air raksa. Kata-kata bahrun min za'bik itu termasuk kata-kata kuli. Secara umumnya seolah-olah kan ada, tapi ketika kita cek kan enggak ada laut air raksa, ya air asin, air biasa. Jadi kan mungkin saja, boleh saja Allah Ta'ala mengadakan itu, kerana itu termasuk perkara yang jaiz. Tapi untuk berhimpun dua perlawanan itu termasuk perkara yang mustahil, tidak ta'alluq qudrah Allah Ta'ala. Kerana qudrah Allah ta'alluq pada perkara yang jaiz, pada perkara yang mungkin. Perkara yang mustahil tidak ta'alluq qudrah Allah Ta'ala. Bukan Allah Ta'ala lemah, itu memang tidak ta'alluq. Itu kan sifat qudrah ta'alluq pada perkara yang mungkinat. Adanya laut daripada air raksa termasuk perkara mungkinat. Wasani dan bermula yang kedua, kuli yang kedua di atas tadi, wahwa alladhi wujida min afradihi fardun. Wahwa dan bermula dianya kuli yang kedua itulah alladhi, kuli alladhi yang diperdapatkan daripada seluruh afrad-afradnya kuli akan satu fardun saja. Secara lafziyahnya kuli seolah-olah banyak afrad, tapi ketika kita periksa yang diperdapatkan hanya satu saja fardunnya, tidak banyak. Contoh, alasannya, kerana alasan terbagi dua tadi, dia terbagi dua kulinya. Imma manakala ma'a istihalati ta'addudi, beserta mustahil berbilang-bilang, kerana memang tidak mungkin banyak, mustahil banyak. Jadi secara lafziyah seolah-olah menunjuki dilalah lafaz kepada banyak fardunya, tapi pada wakilnya memang mustahil banyak, mustahil ta'addud. Contoh kata-kata al-ma'budi bil haqqin, ma'bud bihaq. Secara lafziyah kan bisa saja banyak, ma'bud bihaq, ma'bud bihaq Islam, ma'bud bihaq dakwaan kafir, dakwaan daripada orang-orang penyembah matahari. Tapi yang ma'bud bihaq yang sebenarnya, bihaqin yang sebenarnya kan hanya satu, itulah Allah Ta'ala. Tidak mungkin yang lain daripada Allah disifatkan, dikategorikan dalam kata-kata ma'bud bihaq. Dia fardunya hanya satu, itulah Allah Ta'ala. Secara lafziyah seolah-olah bisa lebih daripada satu, kerana dia lafaz kulli. Ma'bud, ma'bud kan kalimat mufrad, masuk alif lam berfaedah umum. Jadi tetap afrad hanya satu, tidak banyak. Itu memang mustahil ta'addud. Yang kedua pembahagian yang kedua daripada yang kedua, au ma'a jawazi ta'addudi, ataupun beserta boleh ta'addud, tapi tidak ta'addud juga secara lafziyahnya, seolah-olah boleh ta'addud. Tapi ketika kita periksa hanya satu saja fardun yang ada fardunnya, tidak ta'addud, tapi ta'alluq qudrah Allah Ta'ala untuk membanyakkan dia. Contoh kata-kata syamsun, itu kan termasuk lafaz kulli. Boleh dia untuk banyak matahari dalam dunia ini, qudrah Allah Ta'ala ta'alluq kepada itu, kerana dia perkara yang mungkin. Matahari kan perkara mungkin, bahagian daripada alam. Alam ini kan semua perkara mungkin, perkara baharu, tempat ta'alluqnya qudrah Allah Ta'ala. Bisa saja Allah Ta'ala mengadakan matahari lebih daripada satu, tapi kenyataannya kan cuma satu fardunnya. Dari segi kata-kata banyak, tapi yang diperdapatkan hanya satu. Wasalisu wahwa ma wujida minhu fa afradun. Dan bermula yang ketiga, kuli yang ketiga itulah ma yang diperdapatkan daripadanya ma akan seluruh afrad. Ini hakikat kuli. Dari segi lafaz dilalahnya banyak afrad, dan ketika kita lihat pada wakil memang banyak afradnya. Juga terbagi dua dia, imma ma'at tanahi, manakala banyak afrad tersebut
ma'atanahi beserta ada penghabisannya. Dalam artian jumlah detailnya ada walaupun kita tidak sanggup untuk menghitung. Seperti contoh kata-kata insan. Insan itu kan memang lafaz kulli, menunjuki kepada banyak afrad, dan fardul insan juga banyak dalam seluruh manusia. Ma'atanahi, tapi jumlah manusia keseluruhan dalam alam ini ada batasnya, ada jumlahnya. Hanya Allah Ta'ala yang tahu. Kita nggak tahu, nggak sanggup kita hitung jumlah manusia. Tapi ada, ujungnya tu ada batasnya. Di jumlah manusia dari semenjak Nabi Adam hingga akhir masa itu ada total jumlah seluruhannya, ada tanahinya. Walaupun kita tidak tahu berapa jumlahnya, intinya ada tanahinya itu. Karena memang sudah ada dalam ilmu Allah Ta'ala berapa jumlah manusia yang Allah ciptakan dalam alam ini, sudah ada semua dalam ilmu Allah Ta'ala, semenjak azali pun sudah ada. Ataupun yang ketiga, yang pembahagian yang kedua daripada yang ketiga, ma'a adamit tanahi, beserta tiada penghabisan. Afradnya banyak, saking banyaknya tidak habis-habisnya afradnya. Kalau insan kan ada habisnya, itu kiamat tu dah habis mati. Tak ada istilah melahirkan lagi, sudah kiamat. Dalam syurga tidak ada istilah melahirkan. Tapi yang kedua ni memang afradnya banyak dan tidak ada habis-habisnya. Contoh ialah kata-kata naimi ahli jannah, nikmat para penghuni syurga. Nikmat ahli syurga. Kita kan dalam syurga abadan abadin nanti, selama-lama dalam syurga. Jadi apapun yang kita dapatkan, yang kita rasakan dalam syurga itu ialah semua nikmat. Jadi tidak ada habisnya nikmat syurga. Karena memang kehidupan syurga selama-lama. Di kita dalam syurga nanti akan selama-lama menikmati segala nikmat-nikmat syurga yang tidak ada habis-habisnya. Jadi afrad daripada nikmat syurga kan banyak, tak terhingga pun, tak terhingga. Contoh lain ialah kamalullah Ta'ala, kamalillahi Ta'ala, kesempurnaan Allah Ta'ala. Itu kita bahas lagi. Kamal Allah Ta'ala mana ada habis-habisnya. Selalu Allah Ta'ala bersifat dengan kesempurnaan, tiada ada ujungnya. Allah Ta'ala bersifat dengan baqa, syurga saja abadan abadin. Allah Ta'ala yang menciptakan syurga ya sudah pasti baqa. Kamal Allah Ta'ala juga baqa. Sifat kesempurnaan Allah juga baqa. Jadi banyak kesempurnaan Allah Ta'ala. Faidatun al-lafdu yusafu bil ifradi wat tarkibi haqiqatun. Bermula lafaz hakikatan. Bermula lafaz itu disifatkan akan lafaz dengan ifrad dan tarkib pada hakikat. Maksudnya lafaz, wasaf daripada lafaz ialah mufrad dan murakkab. Jadi kita katakan lafaz yang mufrad, lafaz yang murakkab. Jadi murakkab dan mufrad itu sifat hakikat daripada lafaz, sifat hakiki. Wa wusifal makna bihima majazun, dan disifatkan akan makna dengan keduanya murakkab dan mufrad itu majaz. Jadi andai kata kita katakan makna yang mufrad itu ialah majazi, karena mufrad itu sifatnya daripada si lafaz, bukan sifat daripada makna. Demikian juga murakkab, makna murakkab itu majazi, itu kata-kata majaz. Berarti mensifatkan sesuatu pada bukan tempatnya, majaz, karena ada alaqah nanti. Jadi sifat daripada lafaz ialah mufrad ataupun murakkab. Sah kita sifatkan lafaz dengan kita sifatkan makna dengan mufrad ataupun murakkab, tapi secara majaz. Dan demikian juga wal makna yusafu bil kulliyati wal juz'iyati haqiqatan, dan bermula makna disifatkan dengan kulliyah dan dengan juz'iyah. Jadi makna yang kulli kita katakan, ataupun makna yang juz'i pada hakikat. Jadi kulli dan juz'i itu sifat makna. Jadi masing-masing ada sifat sendiri. Ada sifat sendiri. Jadi makna sifatnya ialah kulli ataupun juz'i. Makna yang kulli, makna yang juz'i. Demikian juga lafaz, dia punya sifat sendiri, itulah mufrad dan murakkab. Lafaz yang mufrad, lafaz yang murakkab.
Wa wasifal lafdhu bihima majazun, dan disifatkan akan lafaz dengan keduanya kulli dan juz'i itu secara majazi. Kita katakan lafaz yang kulli itu majaz, kerana kulli sifat makna bukan sifat lafaz. Fa in qulta kana al-ula lil musannifi ay yuqaddimal mufrada 'ala al-murakkabi li'annahu juz'un wal juz'u muqaddamun 'ala al-kulli tab'an. Maka jika engkau katakan, maka andai kata kita pertanyakan susunan nazam daripada musannif di atas, adalah yang lebih utama bagi musannif itu bahawa mendahulukan musannif akan mufrad di atas murakkab. Sedangkan musannif kan tidak begitu, beliau katakan imma murakkabun wa imma mufradun. Jadi andai kata ada yang bertanya, kenapa sih musannif enggak sebutkan imma mufradun wa imma murakkabun? Sebutkan mufrad dulu baru sebutkan murakkab. Sedangkan musannif sebutkan murakkab dulu baru mufrad, dengan alasan li'annahu, karena sesungguhnya mufrad itu juzuk murakkab. Wal juz'u, dan bermula juzuk itu yang didahulukan di atas kul secara tabiat, pada tabiatnya. Jadi secara susunannya kan awal kita sebutkan juzuk baru kita sebutkan murakkabnya. Mufrad kan juzuk daripada murakkab. Itu andai kata yang tanyakan seperti itu. Di apa alasan Nadim menyebutkan murakkab dulu? Harusnya kan mufrad dulu disebutkan, karena mufrad juzuk daripada murakkab. Juzuk biasanya tabiat, secara kebiasaan dahulu dia disebut. Jawabannya seperti ini. Fal jawabu, maka bermula jawaban itu anna ma'nal murakkabi subutiyun. Sesungguhnya makna murakkab itu subuti. Apa subuti? Coba lihat ta'rif daripada murakkab. Ta'rif murakkab kan madalla. Madalla juz'uhu ala juzui ma'nahu. Tidak ada nafi di dalam susunan ta'rif daripada murakkab. Itu subut. Subutiyah. Dia ta'rif yang mengandung subutiyah. Tidak ada kalimat nafi. Wa makna al-mufradi adamiyun, dan bermula makna mufrad itu adami. Dikarenakan ta'rif mufrad mala yadullu, mala yadullu juz'uhu ala juzui maknahu. Ada kalimat nafi di dalam susunan ta'rif mufrad. Maka antara nafi dan isbat, subuti dan adami, wal isbatu asyrafu minan nafi, dan bermula isbat itu sesuatu yang lebih mulia ketimbang nafi. Makanya disebutkan yang lebih mulia dulu, disebutkan lafaz yang maknanya lebih mulia. Itulah yang subuti murakkab ketimbang lafaz yang maknanya tidak semulia yang pertama, dikarenakan dia ada nafi. Faqaddamahu alaihi lidzalika, maka mendahulukan dia nazim akan murakkab di atas mufrad karena demikian, karena meninjau kepada definisinya lebih mulia murakkab ketimbang mufrad, karena murakkab maknanya ialah subuti, dilalah daripada ta'rifnya subuti. Wa bihadza yujabu min taqdimihil kulli 'alal juz'i. Dan dengan ini jawaban tentang murakkab dan mufrad. Dijawabkan juga daripada mendahulukannya nadim akan kulli di atas juz'i. Kan demikian juga dalam takrif. Wa huwa ala qismaini a'ni mufrada kulliyin au juz'iyyin. Jadi secara susunan yang pasnya kan juz'i dulu baru kulli. Karena juz'i ialah bahagian daripada kulli. Tapi musannif dahulukan kulli ketimbang juz'i. Alasannya juga sama, karena kulli ialah sesuatu yang maknanya subuti. Juz'i ialah maknanya ialah adami. Dari sisi itu maka musannif dahulukan juga kulli di atas juz'i. Makna kulli ialah apa? Barang-barang yang tiada tertegah. Jadi tiada tertegah, makna kulli kalimat yang maknanya tidak tertegah untuk syirkah. Tidak tertegah walaupun ada kata-kata nafi, ada kalimat nafi, maknanya subut, tidak tertegah. Itu sama dengan apa? Ada tasawur. Sebut tasawur syirkah. Tidak tertasawur syirkah. Itu sama dengan apa?
sebut syirkah pada makna kulli. Itu kan sebuti. Makna kulli, makna juz'i, kalimat yang maknanya tertegah syirkah. Sama dengan apa? Tidak ada syirkah, nafi. Jadi jangan semata-mata lihat pada susunan, walaupun susun dalam kalimat susunannya ialah ada kalimat nafi lam. Jadi lihatlah kandungan di lelah kalimat. Tidak tertegah syirkah. Artinya sebut syirkah. Itu sebuti. Tertegah syirkah. Juz'i. Berarti tidak ada syirkah. Ini ternafi syirkah. Wa qawluhu ala juzui ma'nahu. Kata-kata dalam bait. Ala juzui ma'nahu. Fa awwalu ma dalla juz'uhu ala juzui ma'nahu. Dengan diharakatkan zai dengan dhammah. Di juzui, bukan juz'i. Juzui. Dia bacanya juzui. Kama qara'a bihi Sya'bah min riwayati Asim. Sebagaimana yang membaca bihi dengan kata-kata juzui oleh Sya'bah daripada riwayat Imam Asim. Itu kembali kepada ilmu qiraah. Itu menurut Imam Asim, bacaannya ialah juzui, bukan juz'i. Juzui. Thumma qala